Verða. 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 Skýrsla. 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 Staðreynd. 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 Tákn. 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 Móðir. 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 Vondur. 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 Bókasafn. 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 Ljóð. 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 Klassískur. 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 Halda. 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 Verða. Verða. Skýrsla. Skýrsla. Staðreynd. Staðreynd. Tákn. Tákn. Móðir. Móðir. Vondur. Vondur. Bókasafn. Bókasafn. Ljóð. Ljóð. Klassískur. Klassískur. Halda. Halda. Síðan. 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 Hvítur. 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 Himinn. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Erfitt. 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 Forrit. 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 Hávaði. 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 Neitt. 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 Heiðarlegur. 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 Sifjaður. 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 Síðan. Síðan. Hvítur. Hvítur. Himinn. Himinn. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Erfitt. Erfitt. Forrit. Forrit. Hávaði. Hávaði. Neitt. Neitt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Sifjaður. Sifjaður. Hamborgari. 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 Stuttermabolur. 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 Líka. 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 Blokk. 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 Byggja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjarta. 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 Skaða. Skaða.
Skada. Skada. Flutrika. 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 Sammola. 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 Hamburgare. Hamburgare. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Líka. Líka. Blokk. Blokk. Byggja. Byggja. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjarta. Hjarta. Skaða. Skaða. Flugdreka. Flugdreka. Sammála. Sammála. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Eldur. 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 Skýjað. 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 Nótt. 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 Hlíða. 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 Kona. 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 Fættur. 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 Halló. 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 Engin. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Flýttu þér. Flýttu þér. Eldur. Eldur. Skýjað.
skýjað. Nótt. Nótt. Hlýða. Hlýða. Kona. Kona. Fættur. Fættur. Halló. Halló. Engin. Engin. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Fast. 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 Merki. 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 Garður. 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 Fyrir. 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 Aftur. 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 Yndislegt. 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 Sólríka. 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 Horn. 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 Umhverfi. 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 Öryggi. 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 Fast. Fast. Merki. Merki. Garður. Garður. Fyrir. Fyrir. Aftur. Aftur. Yndislegt. Yndislegt. Sólríka. Sólríka. Horn. Horn. Umhverfi. Umhverfi. Öryggi. Öryggi.
Ökutæki. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Plast. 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 Borga. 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 Herra. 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 Hlusta. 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 Erlendum. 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 Gröf. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Hálsi. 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 Ökutæki. Ökutæki. Hér að framan. Hér að framan. Plast. Plast. Borga. Borga. Herra. Herra. Hlusta. Hlusta. Erlendum. Erlendum. Gröf. Gröf. Í burtu. Í burtu. Hálsi. Hálsi. Banka. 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 Sett. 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 Rúm. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Ofbeldi.
Ofbeldi. Reikistjarna. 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 Frægur. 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 Án. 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 Umferð. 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 Ljós. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Banka. Banka. Sett. Sett. Rúm. Rúm. Ofbeldi. Ofbeldi. Reikistjarna. Reikistjarna. Frægur. Frægur. Án. Án. Umferð. Umferð. Ljós. Ljós. Draga frá. Draga frá. Tapa. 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 Veikur. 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 Samskipti. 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 Banani. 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 Flugmaður. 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 Hala. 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 Gleyma. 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 Bolti. Bolti.
Bolti. Bolti. Hægur. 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 Rannsókn. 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 Tapa. Tapa. Veikur. Veikur. Samskipti. Samskipti. Banani. Banani. Flugmaður. Flugmaður. Hala. Hala. Gleyma. Gleyma. Bolti. Bolti. Hægur. Hægur. Rannsókn. Rannsókn. Stærð. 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 Bróðir. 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 Björt. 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 Stór. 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 Kaupsýslumaður. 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 Gott. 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 Fæða. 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 Ráðlergja. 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 Forseti. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Stærð. Stærð. Bróðir. Bróðir. Björt.
Björt. Stór. Stór. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Gott. Gott. Fæða. Fæða. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Forseti. Forseti. Benda til. Benda til. Blæs. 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 Röð. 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 Þrettón. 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 Framtíð. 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 Góður. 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 Betla. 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 Virðast. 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 Fátækur. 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 Þörf. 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 Blæs. Blæs. Röð. Röð. Þrettón. Þrettón. Framtíð. Framtíð. Góður. Góður. Betla. Betla. Virðast. Virðast. Dýr. Dýr. Fátækur. Fátækur. Þörf. Þörf.
Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Rafmaks. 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 Pól. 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 Tungl. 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 Fljótur. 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 Vísindamaður. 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 Hoppa. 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 Ráðgáta. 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 Leika. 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 Vekkur. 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 Á meðan. Á meðan. Rafmaks. Rafmaks. Pól. Pól. Tungl. Tungl. Fljótur. Fljótur. Vísindamaður. Vísindamaður. Hoppa. Hoppa. Ráðgáta. Ráðgáta. Leika. Leika. Vekkur. Vekkur. Korn. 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 Skordýr. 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 Snjókarl. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Píanóleikari.
Píanuleikari. Til. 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 Vinsæll. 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 Sólskin. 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 Passa. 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 Vísindi. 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 Kort. Kort. Skortir. Skortir. Snjókarl. Snjókarl. Píanuleikari. Píanuleikari. Til. Til. Vinsæll. Vinsæll. Sólskin. Sólskin. Passa. Passa. Vísindi. Vísindi. Berg. Berg. Þjónusta. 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 Dropi. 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 Dugleir. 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 Veður. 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 Hlátur. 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 Hækkaði. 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 Póstkort. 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 Gerast. Gerast.
Gerast. Gerast. Jörð. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Þjónusta. Þjónusta. Dropi. Dropi. Duglegir. Duglegir. Veður. Veður. Hlátur. Hlátur. Hækkaði. Hækkaði. Póstkort. Póstkort. Gerast. Gerast. Jörð. Jörð. Finna upp. Finna upp. Bardagamaður. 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 Uppgötva. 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 Einfalt. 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 Endurvinna. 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 Lexia. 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 Réttgirningur. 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 Ski. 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 Tre. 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 Virðingu. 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 Gott. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Uppgötva. Uppgötva. Einfalt.
Einfalt. Endurvinna. Endurvinna. Lexía. Lexía. Réttgirningur. Réttgirningur. Ský. Ský. Tré. Tré. Virðingu. Virðingu. Gott. Gott. Búðareigandi. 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 Fara. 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 Tannlæknir. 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 Veiði. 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 Sápu. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skilaboð. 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 Sögulega. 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 Kasta. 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 Aðal. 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 Búðareigandi. Búðareigandi. Fara. Fara. Tannlæknir. Tannlæknir. Veiði. Veiði. Sápu. Sápu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skilaboð. Skilaboð. Sögulega. Sögulega. Kasta. Kasta. Aðal. Aðal.
Markaður. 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 Umdæmi. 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 Málið. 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 Póstur. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Við. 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 Vel. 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 Leiðtogi. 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 Borg. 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 Annar. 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 Markaður. Markaður. Umdæmi. Umdæmi. Málið. Málið. Póstur. Póstur. Í kvöld. Í kvöld. Við. Við. Vel. Vel. Leiðtogi. Leiðtogi. Borg. Borg. Annar. Annar. Nýtt. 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 Heilsa. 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 Hrísgrjón. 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 Lána. Lána. Lána.
Lána. Úti. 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 Áfall. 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 Nafn. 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 Hérna. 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 Leiklist. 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 Skokka. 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 Nýtt. Nýtt. Heilsa. Heilsa. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Lána. Lána. Úti. Úti. Áfall. Áfall. Nafn. Nafn. Hérna. Hérna. Leiklist. Leiklist. Skokka. Skokka. Safna. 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 Hætt. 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 Elda. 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 Hermaður. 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 Hundur. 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 Hratt. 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 Eðli. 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 Örugt. Örugt.
Örugt. Örugt. Flugvél. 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 Hringur. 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 Safna. Safna. Hætt. Hætt. Elda. Elda. Hermaður. Hermaður. Hundur. Hundur. Hratt. Hratt. Eðli. Eðli. Örugt. Örugt. Flugvél. Flugvél. Hringur. Hringur. Hlaupari. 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 Velkomin. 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 Sina. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Fullur. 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 Verkfræðingur. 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 Flytja. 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 Spurning. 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 Eiga. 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 Lá. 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 Hlaupari. Hlaupari. Velkomin. Velkomin. Sína.
Sýna. Slaka á. Slaka á. Kvöllur. Kvöllur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Flytja. Flytja. Spurning. Spurning. Eiga. Eiga. Lau. Lau. Proof. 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 Leven. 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 Hunang. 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 Veste. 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 Hitti. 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 Sapp. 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 Hugrakkur. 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 Blár. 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 Eigandi. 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 Stoltur. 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 Próf. Próf. Lifun. Lifun. Hunang. Hunang. Vestu. Vestu. Hitti. Hitti. Sapp. Sapp. Hugrakkur. Hugrakkur. Blár. Blár. Eigandi. Eigandi. Stoltur. Stoltur.
Bygging. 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 Flýja. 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 Náttúran. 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 Finnst. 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 Leikari. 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 Fein. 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 Snjalt. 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 Heilbrigt. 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 Lilly. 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 Upp. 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 Bygging. Bygging. Flýja. Flýja. Náttúran. Náttúran. Finnst. Finnst. Leikari. Leikari. Fein. Fein. Snjalt. Snjalt. Heilbrigt. Heilbrigt. Lilly. Lilly. Upp. Upp. Ökumaður. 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 Ennþá. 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 Kalt. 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 Rúta. Rúta. Rúta.
Rúta. Skoðunarferðir. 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 Drottning. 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 Tengja. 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 Klerk. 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 Happen. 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 Procent. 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 Ökumaður. Ökumaður. Ennþá. Ennþá. Kalt. Kalt. Rúta. Rúta. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Drottning. Drottning. Tengja. Tengja. Klerk. Klerk. Heppin. Heppin. Prósent. Prósent. Reykur. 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 Hava. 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 Klippingu. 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 Hált. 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 Æðislegt. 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 Stemma. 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 Media. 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 Muna. Muna.
Muna. Muna. Miði. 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 Rafræn. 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 Reykur. Reykur. Hafa. Hafa. Klippingu. Klippingu. Hált. Hált. Æðislegt. Æðislegt. Stemma. Stemma. Miðja. Miðja. Muna. Muna. Miði. Miði. Rafræn. Rafræn. Ástæða. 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 Dýrt. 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 Brenna. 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 Miða. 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 Ríkur. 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 Senda. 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 Hjálm. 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 Ótrúlegt. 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 Steikja. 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 Þoku. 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 Ástæða. Ástæða. Dýrt. Dýrt. Brenna.
Brenna. Miða. Miða. Ríkur. Ríkur. Senda. Senda. Hjálm. Hjálm. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Steikja. Steikja. Þoku. Þoku. Vinstri. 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 Ferðast. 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 Vægt. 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 Kallkyns. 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 Hvernig. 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 Fortíð. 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 Ásamt. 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 Lögfræðingur. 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 Meðan. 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 Vinstri. Vinstri. Ferðast. Ferðast. Vægt. Vægt. Kallkyns. Kallkyns. Hvernig. Hvernig. Fortíð. Fortíð. Ásamt. Ásamt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Meðan. Meðan.
Vinnur. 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 Ferð. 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 Bara. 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 Stundum. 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 Allir. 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 Leið. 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 Frí. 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 Rigningarlegt. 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 Láta. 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 Magaverkur. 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 Vinnur. Vinnur. Ferð. Ferð. Bara. Bara. Stundum. Stundum. Allir. Allir. Leið. Leið. Frí. Frí. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Láta. Láta. Magaverkur. Magaverkur. Beint. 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 Undarlegt. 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 Eia. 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 Sérstakt. Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Ungfrú. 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 Gráta. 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 Mistakast. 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 Verslun. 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 Benda. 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 Beint. Beint. Undarlegt. Undarlegt. Eia. Eia. Sérstakt. Sérstakt. Vegna þess að. Vegna þess að. Ungfrú. Ungfrú. Gráta. Gráta. Mistakast. Mistakast. Verslun. Verslun. Benda. Benda. Markmið. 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 Þjótt. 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 Teiknimynd. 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 Staður. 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 Kvísla. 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 Sjónauki. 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 Ummönnun. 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 Leikstjóri. Leikstjóri.
Leikstjóri. Leikstjóri. Leita. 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 Framan. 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 Markmið. Markmið. Þjótt. Þjótt. Teiknimynd. Teiknimynd. Staður. Staður. Hvísla. Hvísla. Sjónauki. Sjónauki. Umönnun. Umönnun. Leikstjóri. Leikstjóri. Leita. Leita. Framan. Framan. Drykkur. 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 Uppáhalds. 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 Vera. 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 Breyting. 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 Húsbóndi. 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 Sem. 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 Fótur. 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 Heil. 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 Mjúkt. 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 Veggspjald. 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 Drykkur. Drykkur. Uppáhalds. Uppáhalds. Vera.
Vera. Breyting. Breyting. Húsbóndi. Húsbóndi. Sem. Sem. Fótur. Fótur. Heil. Heil. Mjúkt. Mjúkt. Veggspjald. Veggspjald. Takk. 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 Einmana. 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 Setja. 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 Listamaður. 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 Engill. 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 Fast. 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 Virkni. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Þoka. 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 Brut. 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 Takk. Takk. Einmana. Einmana. Setja. Setja. Listamaður. Listamaður. Engill. Engill. Fast. Fast. Virkni. Virkni. Í gegnum. Í gegnum. Þoka. Þoka. Brút. Brút.
Borð. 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 Mála. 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 Leyndarmál. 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 Smáralind. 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 Tígristýr. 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 Són. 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 I. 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 Heppni. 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 Morgun. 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 Ég. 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 Borð. Borð. Mála. Mála. Leyndarmál. Leyndarmál. Smáralind. Smáralind. Tígristýr. Tígristýr. Són. Són. Í. Í. Heppni. Heppni. Morgun. Morgun. Ég. Ég. Snjór. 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 Trúa. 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 Klúpurinn. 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 Gult. Gult. Gult.
Kult. Atburður. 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 Guð. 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 Vista. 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 Framundan. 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 Alvöru. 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 Skæri. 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 Snjór. Snjór. Trúa. Trúa. Klúpurinn. Klúpurinn. Gult. Gult. Atburður. Atburður. Guð. Guð. Vista. Vista. Framundan. Framundan. Alvöru. Alvöru. Skæri. Skæri. Hreinsa. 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 Og. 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 Bjóða. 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 Kaka. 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 Viðskipti. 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 Myrkur. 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 Upplýsingar. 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 Athuga. Athuga.
Athuga. Athuga. Selja. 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 Bardagi. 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 Hreinsa. Hreinsa. Og. Og. Bjóða. Bjóða. Kaka. Kaka. Viðskipti. Viðskipti. Myrkur. Myrkur. Upplýsingar. Upplýsingar. Athuga. Athuga. Selja. Selja. Bardagi. Bardagi. Forritari. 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 Sjá. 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 Þurrt. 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 Munur. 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 Hrista. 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 Járnbraut. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hlaupandi. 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 Staða. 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 Hitastig. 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 Forritari. Forritari. Sjá. Sjá. Þurrt.
Þurft. Munur. Munur. Hrista. Hrista. Járnbraut. Járnbraut. Nú þegar. Nú þegar. Hlaupandi. Hlaupandi. Staða. Staða. Hitastig. Hitastig. Smellur. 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 Klárt. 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 Skoðun. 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 Hressa. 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 Máltíð. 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 Villtur. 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 Bekknum. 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 Fyndið. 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 Þú. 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 Hlið. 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 Smellur. Smellur. Klárt. Klárt. Skoðun. Skoðun. Hressa. Hressa. Máltíð. Máltíð. Villtur. Villtur. Bekknum. Bekknum. Fyndið. Fyndið. Þú. Þú. Hlið. Hlið.
ná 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 koma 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 skál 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 hringrás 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 súpa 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 kjóll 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 vinna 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 skáp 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 saman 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 efni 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 ná ná koma koma skál skál hringrás hringrás súpa súpa kjóll kjóll vinna vinna skáp skáp saman saman efni efni kynna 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 kalkut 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 höfuðborg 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 fötu fötu fötu
Fötu. Lif. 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 Skíði. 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 Niður. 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 Dagatal. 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 Menga. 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 Sjampo. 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 Kina. Kina. Kalkut. Kalkut. Höfuðborg. Höfuðborg. Fötu. Fötu. Lif. Lif. Skíði. Skíði. Niður. Niður. Dagatal. Dagatal. Menga. Menga. Sjampo. Sjampo. Asju. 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 Hættulegt. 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 Vegur. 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 Dæmi. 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 Hæ. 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 Afsökun. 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 Heyra. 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 Vegabréf. Vegabréf.
Vegabréf. Vegabréf. Grípa. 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 Stað. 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 Asia. Asia. Hættulegt. Hættulegt. Vegur. Vegur. Dæmi. Dæmi. Hæ. Hæ. Afsökun. Afsökun. Heyra. Heyra. Vegabréf. Vegabréf. Grípa. Grípa. Stað. Stað. Leikfang. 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 Minnisblaði. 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 Vara. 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 Fáir. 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 Frá. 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 Langt. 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 Fella. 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 Mikilvægt. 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 Hestur. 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 Ýta. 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 Leikfang. Leikfang. Minnisblaði. Minnisblaði. Vara.
Vara. Fáir. Fáir. Frá. Frá. Langt. Langt. Fela. Fela. Mikilvægt. Mikilvægt. Hestur. Hestur. Íta. Íta. Annar. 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 Töflu. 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 Krakki. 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 Tannpína. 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 Kirkja. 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 Sjálfboðaliði. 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 Skrifstofa. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Snofi. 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 Era. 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 Annar. Annar. Töflu. Töflu. Krakki. Krakki. Tannpína. Tannpína. Kirkja. Kirkja. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Skrifstofa. Skrifstofa. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Snofi. Snofi. Era. Era.
Planta. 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 Treki. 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 Internetið. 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 Peninga. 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 Fjarverandi. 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 Sterkur. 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 Venjulega. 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 Fljóta. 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 Sár. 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 Ódýr. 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 Planta. Planta. Dreki. Dreki. Internetið. Internetið. Peninga. Peninga. Fjarverandi. Fjarverandi. Sterkur. Sterkur. Venjulega. Venjulega. Fljóta. Fljóta. Sár. Sár. Ódýr. Ódýr.